jajeczko piło. To ten przyszedł, wypił mleko, a potem Ej, no, a jak ty masz na imię? wiem, Jak? No nie wiesz, jak masz na imię? ja, No powiedz mi. no powiedz mi. Ty mi powiedz. Nie, ty mi powiedz. No powiedz, jak masz na imię. Zuzia? Zuzia? No nie. No chyba nie. Tak? A ja. O, Nie. jak? Chodzi, Oliwia. Ale nazwisko? Ku? ma No. A ile masz lat? się. Mhm. No dobra. A jeszcze co? No nie wiem, a co chcesz jeszcze powiedzieć? Oliwa. Włączyć? Tak? Tak? 3, 4. To tu, a to je tu. Było mleko i jajeczko. I się potem wypił mleko, a potem wypił jajeczko. Przyszedł potem i Przyszła mama. potem